Siwr ydych chi'n gobeithio ydych chi'n saff ac yn iach. Diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo hwn. Heddiw dim eisiau i dechrau cyfres newydd o fideoedd sydd yn trafod ynglyn at y pwnc o'r tonig solffa. Ond yn gyntaf, fy'n angen i bwysleisio mae'r pwnc o'r tonig solffa yn eithriadol yn eang yn cynnwys llawer o agweddau gwahanol yn ymdrin ar yr technig o cynhyrchu cerddoriaeth drwy'r llais yn cynnwys traw, y gefndrefn o defnyddio yr enwau Do-Re-Mi-Ffa-So-La-Ti ar gyfer y enwau o traw yn y wythrawd, ac hefyd mae'n cynnwys yr technig i sut i cynhyrchu seiniau yn gennau, ac hefyd i sut i anadlu, ac hefyd sut i cynhyrchu yr curiadau cywer ynghyd â'r enwau ar gyfer y trawau gwahanol, sef Do-Re-Mi. Mae'n hefyd yr cefndrefn o enwau ar gyfer yr curiadau, enghraifft enwau fel tate ac tate ac ati. Felly, pan mae bobl yn sonio am tonig solffa, mae'r hwn pwnc sydd yn eithriadol, sydd yn enfawr ac yn cyflawn yn ei cymwysiad o pob agwedd o canu trwy'r llais. Ac dwi'n gallu dod o hyd o'r gwybodaeth hon drwy'r argraffiad o llyfr ysgrifennwyd gan John Cyrwyn sydd wedi ei gyfieithu i'r iaith Gymraeg. A dyna'r dudalen teitl o'r llyfr hon. A phan ydych chi'n gweld at yr mynegau o'r llyfr, fel ydych chi'n gweld, mae'n cynnwys pob agwedd o'r canu gyda llais, yn cynnwys y syniadaeth, yr amser, y mynegiant, ac ati. A dyma'r termau arbennig yn y tonig solffa ar gyfer pob traw yn yr wythfawd, ac hefyd yr arglwydd llaw. A dyna'r arglwydd llaw ar gyfer yr curiadau arbennig yn yr astudiaeth hon. A dyma'r enwau ar gyfer curiadau. Felly, yn yr cyfres o fideoedd hwn, dwi'n yn unig yn eisiau i canolbwyntio yn yr hanfodrenc, sef y myfariadau yn cyfndrefn o'r traw yn y tonig solffa, sef saith nodyn Do-Re-Mi-Ffa-So-La-Ti Do. Felly, mae'n angen i fod yn gwybodus mae'r traddodiad hwn yn hanfodrenc yn pwnc sydd yn tonig solffa, sydd yn ymdrin ar pob agwedd o canu gyda'r llais. Felly, yn y fideo hwn, yn gyntaf, fy'n eisiau i arddangos yr arglwydd llaw ar gyfer pob un o'r nodyn yn y wythfawd. Felly, rydyn ni'n mynd i dechrau gyda do. Dyma'r do, ac dyma'r re, dyma'r mi, dyma'r arglwydd llaw ar gyfer fa, dyma'r arglwydd llaw ar gyfer so, a dyma'r arglwydd llaw ar gyfer la, a dyma'r arglwydd llaw ar gyfer ti, ac rydyn ni'n cyrraedd unwaith eto at yr nodyn tonig o do. Wedyn, dwi'n mynd i darllen oddi wrth y llyfr gan John Cyrwyn ynglyn â pob un
o'r nodynau hyn. Ynglyn at yr nodyn do, sydd gyda fe yr arglwydd llaw o'r ddwrn, mae'n dweud mae'r hyn y sain gref neu gadarn y tonydd fwyaf yn gwneud gyda mi a so, gordd y tonydd, y cor di. Wedyn, yr ail nodyn yw re, mae'n dweud mae'r hyn y sain gyfroes neu obeithiol yr artonydd fwyaf yn gwneud gyda ffa a la y cor ar, ac yn yr amgylchiad hwnnw y mae yn cael ei chanu yn naturiol yn coma yn is, a gellir ei gwahaniaethu wrth yr enw ra. Ac wedyn, ynglyn at y nodyn mi, y sain sefydlog neu dawel, y canolydd fwyaf, yn gwneud gyda so a ti, y cor yn fynych, m, ac ynglyn at yr nodyn neu sain ffa, mae'r hyn y sain brawychus neu ofn gynhyrchol yr is-lywydd fwyaf yn gwneud gyda la a do y cor is-lywyddol, y cor ef. Ac wedyn, ynglyn at yr sain so, mae'r hyn y sain fawreddog neu disglair y llywydd fwyaf yn gwneud gyda ti a re y cor a llywydd, y cor s, a gydag ffa hefyd y cor, yr saithfed s. Ac wedyn, ynglyn at yr sain la, mae'r hyn y sain drist neu wylofus, yr is-ganolydd yn gwneud gyda do a mi, y cod L, ac yn ola, y sain T, mae'r hyn y sain dreddiadol neu demladol, y sain arweiniol fwyaf yn gwneud gyda re a pha y cor gwan T. Felly mae angen i mi i esbonio yn fy meddwl i pam dwi'n yn meddwl mae'r hyn mor bwysig i dysgu yr enwau ac hefyd yr arwydd llaw ar gyfer yr trawau hyn yn y tonig solffa. Wel, os ydyn ni yn gyntaf yn gofyn y gofyniad, pam mae rhai caneuon yn pleserus ac yn hyfryd i glywed arno fe ac yn tynnu yr dychmygiad o'r gwrandawyr yn fwy nag eraill? Wel, yn diweddar, dwi'n meddwl mae'r rheswm yw achos pan ydyn yn gwrando ar y llais, mae y llais sydd yn gallu canu gyda'r traw y mwyaf cywir, y rhai sydd y mwyaf pleserus i gwrando arno fe, hyd yn oed y rhai sydd ddim mor hardd yn ei ansawdd, ond os ydyn nhw yn dal yn gallu cynhyrchu yr traw sydd yn gysagt ac yn cywir, mae'n dal yn fod yn fwy pleserus i gwrando arno nhw. Wedyn dechreuais i ofyn y gofyniad sut all rhywun yn dod o hyd o'r cysylltrwydd neu y cywerdeb hyn, achos wedi astudio cerddoriaeth ers degawdau fel gyffrediad hamddenol, yr holl amser wrth ni'n yn yr argraffiad, mae'r hyn rhywbeth sydd yn dawn naturiol. Mae'r rhai sydd ei enni gyda'r y dawn hwn, ac dyna'r y peth y gyd amdano fe. Does dim rheswm arall yn ether i fod rhywbeth sydd yn enedigol.
Ond yn diweddar, nawr dwi'n meddwl ei fod yn alluog i ganu yn gysacht gyda'r y traw yn gysacht ac yn gywir yn rhywbeth sydd yn gallu ei maethwyd yn y canwr, ac y ffordd i maethu hyn yw i dysgu yr trawiau neu yr seiniau o'r tonig solffa, achos yn y cefndrafn hon mae'n yn unig yn saith nodyn sylfaenol neu saith sain sylfaenol yn y Wyddfawd. Os rydyn yn gallu meistrioli y cynhyrchiad cysacht o pob un o'r saith sain, wedyn rydyn ni'n gallu cynhyrchu y sain cywir ac yn gysacht ar gyfer pob traw yn yr Wyddfawd. Felly yn y gyntaf fideo hwn, dwi'n mynd i ymarfer trwy'r Wyddfawd. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. A phan dwi'n yn gwneud hyn, dwi'n yn canolbwyntio am yr ansawdd o pob un o'r sain, fel ei ddisgrifwyd yn y llyfr gan John Corwin, ac os dwi'n yn gwneud hyn, dwi'n yn gallu cynhyrchu y traw sydd yn fwy cysacht. Felly unwaith eto, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Hefyd, dwi'n yn meddwl mae'r y gweithrediad o wneud y llaw arwyddion yn eithriadol o bwysig, achos mae'r hyn yn gwneud yr temlad neu yr ystyr neu yr ansawdd o pob un sain yn fwy ddirweddol i mi, achos yn arferol pan dwi'n yn canu enghraifft trwy'r nodiadaeth cyffredinol cerddoriaeth oddi wrth y dudalen gyda'r Wyddfa o 5 llinell enghraifft, dwi'n yn gallu dychmygu seiniau, ond dwi'n ddim yn disgwyl fy hun i gallu canu pob un nodyn gyda'r traw gysacht. Ond, oherwydd yn yr cyfundrefn o'r tonig solffa, mae'n unig yr saith sain. Felly, os ydyn ni'n canolbwyntio ar y cynhyrchiad o pob un o'r saith sain yn unig, ac nid ar gyfer eraill yn y holl cynhyrchiad o'r cerddoriaeth, mae'r hyn sydd yn ein gorfodi ni i canolbwyntio ar ansawdd o'r traw, ac dwi'n meddwl mae'r hyn sydd yn gwneud yr cynhyrchiad o'r traw yn fwy gysacht. Yn y cyfamser yn gwneud llaw arwyddion, mae'r hyn hefyd rhywbeth sydd yn ymgludo yn fwy cryf yn y cof. Trwy hyn, yn ein galluogi ni i deall yr ffyrdd o'r alaw yn fwy ddirweddol. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr yn y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi ei mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Dyna tro nesaf, cadw saff ac yn iach.
a hwyl.